Esta aspiradora para carro no es solamente una aspiradora, sino que con ella también vas a poder inflar globos, vas a poder succionar el aire de las bolsas que tenemos para guardar, tenemos también para que puedas limpiar lo que son tus muebles, vas a poder llegar hasta el fondo más pequeño, más chico de tu carro, de cualquier espacio que tú tengas, para que lo puedas limpiar muy bien. También puedes limpiar los aparatos de tus hijos, ya que se acumula bastante el polvo, así es que espero que te guste. También lo puedes sopletear. Abajo te dejo el carrito naranja por si quieres adquirirlo.